tere kallis vaataja, täna siis on pühapäev, hommik veel natukene kestab ja mõtlesin, et ma annan sulle jällegi natukene kasulikku informatsiooni, kõike seda, mida ma olen siis nädala jooksul siin kogunud ja tegelikult see info, mis ma sulle siin täna praegu nüüd andma hakkan, jällegi natukene nagu hiljaks jäänud video, aga ma saan aru, et inimestele kõige paremini nii-öelda ikkagi jõuab kohale see informatsioon, mida ma edasi anda tahan, kui ma teen seda video kujul. Seega nüüd jällegi, mis ma rääkima hakkan, ma olen selles absoluutselt kindel ja ma olen täiesti kindel, et ka sina oled sellega nõus, kui sa seda kõike kohe siis kuulama hakkad. Ja millest ma sulle siis rääkida tahan, on 5 põhjust, mis põhjustavad siis ülesöömist. Ja need nüüd ei ole nagu vabandused tegelikult, vaid need on reaalsed põhjused. Ja mis need siis aitavad sul teha, need põhjused? Nende põhjuste teadmine on siis see, et tegeleda nende põhjustega, sest vastasel juhul sa sellest lahti ei saagi. Nii lihtne see tegelikult ongi ja nii kurb see tegelikult on. Ja nüüdseks olen ma siis rääkinud juba aastaid, et ülekaalu peamine põhjustaja, otsene põhjustaja, füsioloogiline põhjustaja on liiga suur kaloraaž. Nüüd see punasega kirjutatud väide kehtib 99% inimeste puhul, kes on hädas oma kehakaaluga või siis kes tahavad tegelikult ka natukene paremasse vormi saada, siis lõppude lõpuks, miks te sinna ei jõua, ehk siis madalama kehakaalu või siis madalama rasvaprotsendini, on see põhjus, et teil on kaloraaž ikkagi liiga suur. Esiteks tuleb võtta nüüd see samm ja tunnistada seda endale, et see nii on. Siis me saame hakata tegutsema alles nende teiste asjadega siin, mis kirjas on. Ja esimese asjana olengi kirja pannud emotsioonid. Ja nüüd neid kelle põhjus, ülesöömise põhjus on siis emotsioonid, on siis nimetatud emotsionaalsed sööjad. Ja nüüd vahet pole, kas sa oled kurb, oled sa rõõmus, juhtus midagi head, juhtus midagi halba. Aga mõlemal juhul on siis see hea või halb emotsioon, mis sind valdab, saadab seda emotsiooni toit. Nüüd, ma annan sulle juhised, mida sa pead tegema, kui sa oled emotsionaalne sööja. Ütleme niimoodi, et on negatiivne tuju, ehk siis halb tuju on sul. Mida sa siis tegema pead on see, et vaatama otsa sellele halva tuju põhjustajale, olgu see inimene, olgu see mis iganes asi, mis iganes sulle halba tuju põhjustab, siis sa pead aru saama sellest, et toit ei muuda seda olukorda mitte kuidagi paremaks, pigem muudab see seda olukorda halvemaks, sest toit ei saa lahendada seda probleemi, kui keegi ütles sulle halvasti, kui sind vallandati, kui mingisugune asi sulle ei õnnestu, ma ei tea, sa kukud või mis iganes juhtub. Midagi sellist, mis muudab su tuju halvaks, neid asju juhtub meil iga nädal, iga päev on ju, mõnel inimesel, siis toit ei lahenda seda olukorda. Sa pead vaatama peale, mis selle olukorra põhjus on ja tegelema selle olukorraga. See nõuab nüüd aega, tahtmist, julgust, kõike seda, aga sa pead aru saama, et toit seda olukorda ei lahenda. Ja teine olukord on siis see, kui inimene on väga rõõmus, lähen kinno, sünnipäev, sõbranna tuleb külla, ma ei tea, sain palgakõrgendust, mis iganes neid häid asju loodetavasti juhtub sinu elus ka ikkagi piisavalt suurel määral. Aga nüüd, sa pead võtma nüüd selles olukorras, kus sa võtsid halva emotsiooni, leidsid selle põhjuse, sa pead heale olukorrale vaatama peale, mis seda head olukorda põhjustab ja nautima seda olukorda. Ja ma tean, toit teeb seda olukorda paremaks. Kui see on su lemmiktoit, palju paremaks, suurepärane, sa naerad, sa sööd, kõik on hästi, aga sellel on ka pahupool ja see pahupool on väga lihtne. See hoiab sind ikkagi emotsionaalse sööjana, mis tähendab omakorda seda, et kui sul läheb tuju nüüd halvaks, siis sa võtad jälle toidu ligi. Ja ühesõnaga sa pead vabanema sellest tsüklist või sellest olukorrast, et sinu emotsioonid ja toitumine on väga-väga tihedalt seotud. Sellest sa pead vabanema. Ma loodan, et sa said sellest kõigest ilusti kenasti aru, mis ma sulle praegu rääkisin, kui sa tundsid ennast ära. Järgmine asi, teadmatus. Ja see teadmatuse osa koosneb siis 2 osast, tegelikult isegi 3, aga ma räägin sulle esimest 2 ära. Esimene asi on siis see, et inimene ei tea, kui palju ta sööb. Tegelikult see on natukene selles mõttes imelik, kui sa seda ei tea, aga on selliseid inimesi, kes ei tea. Ja nad ei tea näiteks oma kaloraaži ja nad ei tea üldse toite väärtusest või sellisest asjast, toidus on energia, ehk siis kilokalorid, nad ei tea sellest mitte midagi. Ja mis siis selle tulemusel juhtub, on see, süüakse. Ja mis siis juhtub? Kehakaal kasvab. Nüüd, seal on ka teine osa, nagu ma ütlesin. Ja teine osa on siis see, et inimene ei anna endale aru, ehk siis ta ei tea, ta ei saa aru, et ta on nii-öelda ülekaaluliseks saamas või juba ülekaaluline või juba tugevas ülekaalus. Ja nüüd, mis siis juhtub, on see, et selles olukorras
inimene võib ka päris pikalt olla, näiteks kui sinu kehakaal on aastaid tõusnud või aastaid kõrge püsinud, siis sa lihtsalt, sa ei saa aru sellest. Mingi põhjusel sa ei saa aru sellest, seda ma ei oska sulle praegu täpselt öelda. Võib-olla see kuskil sul prioriteetide taga nimekirjas, äkki sinu karjäär, lapsed, suhted, mis iganes muud asjad, hobid on sinu jaoks nii tähtsad, et sa lihtsalt ei, sul on teadmatus, sa lihtsalt ei saa aru, mis toimub sinuga. Aga siis tuleb see kolmas faas, kus sa saad aru, oh my god, kurat küll, ma olen ülekaalus ja vot siis sa hakkad tegutsema ja vot siis sa võtad olukorra kontrolli alla. Kui sa nüüd tundsid ennast selles punktis ära, siis väga oluline on see, et sa võtaksid tegelikult kohe oma toidukogused kontrolli alla ja selles suhtes aitab sind suurepäraselt minu toitumiskava, nii et vajuta seal lingile, kui sa oled terve selle video ära vaadanud, sest tegelikult sa võid ennast kuskil veel ära siin tunda, nii et ühesõnaga ära veel lingile vajuta, oota natukene. Nüüd, kolmas punkt, janu ja siinkohal esimese asjana ütle kohe 2 asja ära. Esiteks, ainuke asi, mis janu nii-öelda kiiresti, kõige kiiremini kustutab, on vesi. Teine asi on tegelikult ka tervislik toit ja nüüd see teine asi, mida ma sulle veel öelda tahtsin peale selle, mis siis janu nii-öelda tegelikult kustutada saavad, on siis see, et janu on elu alus. Vesi on elu alus ja see vesi, mida sa saad, see, millega abil sa janu siis kustutada saad, ehk siis vee joomine, on ju, või siis tervisliku toidu söömine, need on need, mis kustutavad janu. Kui sa võtad pakimahla, kui sa võtad karastusjoogi või mis iganes ja kujutad ette, et sa nüüd kustutad oma janu sellega, siis usu mind, seda sa ei tee. Sorry, nüüd väikest apsakate pärast. Nii, ja kuidas siis janu põhjustab ülesöömist? Kui sul on janu, siis see on vajadus. Hapnikupuudus tekitab ka vajaduse hapniku järgi, mida me siis teeme, hingame, me ei söö siis, on ju. Aga janu puhul lähevad asjad natuke inimestel sassi ja mida nad tegema hakkavad sel juhul on siis see, et mõtlema järelikult mul on mingisugused toitained puudu ja siis süüakse. Ja olenevalt siis sellest, kui sinna süüakse midagi, milles on natukenegi vett, siis või siis üldsegi esimene asi, kui inimene sööma hakkab, siis see tegelikult natukene seda vajadust kustutab. Sellepärast, et kui inimene näiteks isegi šokolaadi sööma hakkab jamu puhul, siis tegelikult keha esimese signaali võtab seda, aha, midagi tuleb suu kaudu sisse, võtame rahulikult, on ju, ja see võib selle tulemusena ära kaduda. Sul hakkab võib-olla süljenäärmed hakkavad tööle, siis sa needad sülge ka palju alla ja see janu hakkabki kustuma. Aga mida sa siis tegelikult teeme, on see, et kui sul on janu ja kuidas see olukord lahendada, kui sul janu on. Selle asemel, et minna võtta ja süüa midagi, kui sa oled just söönud, ehk siis 1-2 tundi on sinu söömisest näiteks sinu toidukorrast möödas, siis mine joo 200-500 millilitrit vett ja oota umbes 20 minutit ja siis hinda olukord uuesti, kas sul on nüüd janu kustutatud või on tõesti asi ikkagi toidus, et sa sõid liiga vähe. Ja see tegelikult toob meid siia 4. punkti juurde, mis siis on nälg. Ja siinkohal ma ei räägi näljast selles mõttes, et sa sööd liiga vähe kaloreid, et su toidukogused on väiksed. Kuigi see kuulub tegelikult siia alla ka see teema, aga näljutamisega väga vähesed inimesed tegelevad sellepärast, et sellega ei pea kaua vastu. Kõik me oleme näljutanud ennast ja me teame kõik, kuhu see viib. Aga me räägime tegelikult sellest näljast, mis on sul raku tasandini. Mis tähendab seda, et su toidukogused on suured, on ju, sa sööd palju, aga mingil põhjusel see näljatunne, see vajadus, mis tekib ka tegelikult janu puhul, mida on väga raske tuvastada, ei kao ära, see lihtsalt ei lähe ära ja sa sööd jälle suure koguse toitu peale ja ikka see nälg ei lähe ära, sa ärkad öösel üles ja sa sööd hommikul, sa sööd lõunal, sa kogu aeg sööd ja su kahal kogu aeg kasvab. Ilmselgelt ei saa siin olla tegu liiga väikese kaloraažiga, aga millega siis tegu on? Väga lihtne. Tegu on sellega, et sa ei söö piisavalt palju toitaineid. Ja see vajadus, mis sul peal on sinu keha karjub, anna mulle vitamiine, anna mulle mineraale, anna mulle rasva, anna mulle valku, anna mulle süsivesikuid, anna mulle neid tervislikul kujul, tervislikest toiduainetest. See on see nälg, millest mina räägin ja sellega on kimpus väga palju inimesed. Ma saan reaalselt 10 kirja nädalas, vähemalt 10 kirja nädalas inimesed, kes ütlevad, mu kaal kasvab, aga mul on ikka nälg peal. Saad aru, siis ei saa olla sellega tegu, et sa sööd liiga vähe. Siin on tegu sellega, et sa sööd lihtsalt toitainete vaest või siis täiesti toitainetest tühi
toit, mis on sinu kehasse läheb, seda sa sööd ja see ei lähe mitte elu sees mitte kuidagi ära sees, vot see näljatunne, millest mina räägin, see ei lähe enne ära, kui sa toitud tervislikult, kui sa hakkad toituma tervislikult ja jällegi all on link, klikka sinna peale ja sa võid kõik täiesti kindel olla, et kõik need 600 retsepti, mis ma sinna pannud olen, sisaldavad vitamiine, mineraale, rasvasid, valgusid, süsivesikuid sulle maitsval kujul, nii et palun, võta see kindlasti teadmiseks. Nüüd, 5. punkt, liikumine. Ja liikumise puhul on nüüd äärmiselt oluline see, et sa saaksid praegu väga hästi aru, mis on tegelikult sinu probleem. Siin on 2 tüüpi inimesi. Esimene tüüp on siis selline, kes jällegi mõlemal puhul tegelikult ei anna endale aru, ehk siis teadmatus on siin valitseb, on ju. Ehk siis need 2 on omavahel väga tugevalt seotud. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et inimese kehakaal kasvab vaikselt. Ja olete kindlasti kuulnud, võib-olla sa ise oled ka proovinud sellist asja, et kui su toitumine on stabiilne, sööd sa tervislikult, ebatervislikult, väga vahet pole, aga sa ühel hetkel mõtled, et ma lähen trenni. Nii, väga tubli, sa lähed trenni. Ja mis siis juhtub? Su kehakaal hakkab vaikselt kukkuma ja sa mõtled, et kogu aeg sinu elust ongi liikumine puudu olnud. Ja see võibki niimoodi olla. Ja seega sa oled stabiilselt pisikeses kalori plussis ja sel põhjusel su kehakaal natukene kasvab. Iga aasta tuleb niimoodi 5 kilo võib-olla juurde, on ju. Aga selle tulemusena 5 aasta pärast oled sa ikkagi 25 kilo raskem. Ja kui sa sel hetkel otsustad, et sa lähed trenni, siis sa hakkad maha vaikselt võtma. Ja sa ei muuda oma toitumist ja võib-olla sa ei peagi oma toitumist muutma. Aga nüüd teine grupp inimesi, kes siis siin tegelikult on liikumise all, on inimesed, kes teevad trenni. Nad hakkavad trenni tegema, aga mis sellega juhtub on see, ilmselgelt kiireneb siis ainevahetus, mis tähendab omakorda suuremat näljatunnet. Ja tihemini tahetakse toitu võib-olla saada ja siis hakatakse sööma. Ja iga kord, kui trennist tullakse, ühesõnaga hakatakse rohkem ja rohkem pingutama, aga tehakse samas rohkem ja rohkem trenni, on ju, ja samas hakatakse rohkem ja rohkem ka sööma. Ja mis siis selle tulemusel juhtub? Kehakaal läheb ülesse. Ja niimoodi see toidu asi siin liikumise suhtes siis käibki. Ehk siis selle viimasel juhul on see, et inimene treenib ja siis selle tulemusel mõtleb, ma võin endale nüüd seda kõike lubada või siis reaalselt tuleb näljatunne peale, kuna ühtedel päevadel lihtsalt see trenn on nii nagu sees tugevalt, ehk siis intensiivne treening, ütleme niimoodi, aga võib-olla mingiks hetkeks jääb ära. Piisab sellest, kui sa 3 päeva järjest trenni, sööd iga päev 500 kalorit rohkem, siis lähed tagasi oma normaalsete kalorite juurde. Nädala lõpuks oled sa ikkagi pluss 1500 kalorit, see tähendab seda, et kui me võtame nüüd 1500 kalorit see nädal, 1500 kalorit järgmine nädal, siis kuu lõpuks, kui sa samas tempos jätkad, oled sa vähemalt pool kilo keharasva juurde võtnud. Olenemata, et sa trenni teed. Nii et sellest on väga oluline tegelikult aru saada. Et mõlemal juhul, mis iganes see liikumise osa siin täpselt puudutas, mõlemal juhul sa pead võtma oma kalorid kontrolli alla. Ja jällegi, link on all, ehk siis vajuta palun sinna ja nii lihtne see tegelikult ongi. Ja nüüd ma tahaksin rääkida, siin on sinisega ära kirjutatud 3 asja, mis ei põhjusta ülesöömist. Ja siin ma peatun väga lühidalt, lihtsalt uskuge mind, niimoodi see ei ole. Esiteks, geenid. Geenid ei põhjusta ülesöömist. Teiseks, kindlad toiduained. Kui sa nüüd hakkad sööma mingid kindlad toiduained, mis iganes, ma ei tea, mis iganes olla võib. Mõne jaoks on see jäätis, mõne jaoks on see sai, mõne jaoks on see pizza, mõne jaoks on see pasta, mis iganes ühesõnaga. Inimene hakkab mingi kindlad toiduained, neid kõiki, mis ma praegu näiteks siin ütlesin, vältima. Ja selle tulemusena ta arvab, et tema kaal tõuseb rasva arvelt, mitte vee arvelt, see on täiesti normaalne tegelikult. Aga lõppude lõpuks kindlad toiduained ei ole sellest süüdi ja sa põhjustad endale halva suhte toiduga, kui sa hakkad kindlaid toiduaineid vältima, mis sulle tegelikult maitsevad. Ja 3. punkt, mis mulle välja siin toodud, on siis ainevahetus. Sinu ainevahetus ei määra seda, kui suur või kui väikene kehakaal või rasvaprotsentsus siis on. Seda põhjustab ikkagi ja selle määrab ikkagi see sõna siin, kaloraaž. Ja kui su kehakaal on liiga suur, kui su rasvaprotsent on liiga suur, siis see tähendab seda, et sul on liiga suur kaloraaž. Nüüd, ma loodan, et see kõik oli ilusti kenasti arusaadav. Ma loodan, et keegi tundis ennast siit ära, kuigi mul väga
kahju tegelikult, kui te ennast siin ära tundsite, sest see tähendab seda, et teil on probleem, aga te peate sellega tegelema. Seega, mida ma sinult teada tegelikult praegu tahaksin, 2 asja. Esiteks, ma tahaksin sinult teada, kas sa tundsid ennast siin ära. Sa võid panna väikse kommentaari, kirjutad mulle kas või privaatselt. Ja teine asi, mis ma tahaksin sinult teada saada, on see, et kas sellest videost oli sulle abi. Seega, kommentaar, like, süda, wow-märk või kui sulle mingi põhjusel ei meeldinud see video, siis anna palun siia samasse alla kommentaaridesse mulle sellest teada, sest selle pealt ma saan teada, kas ma ikkagi teile kasulikku informatsiooni jagan. Ja lõpetuseks, nagu ma rääkisin, siis ühesõnaga siin on sul vaja tegutseda olukordadega. Siin saan aidata mina, ehk siis kui sul on teadmatus, siis sellega saan aidata sind mina. Ehk siis sellega, et sa sööksid õiget koguseid. Janu puhul täpselt samamoodi, õiged kogused peavad paigas olema, aga sa pead ka olema teadlik sellest, et sul võib reaalselt janu olla nälg raku tasandini, on ju, toitained on puudu, sellega saan aidata mina. Ja liikumine, kui sa hakkad trenni tegema, siis sellega saan aidata ka siin mina. Kui sa ei taha trenni, ka sellega saan aidata siin mina, sellepärast, et su kaloraaž minu toitumiskava järgi saab olema alati ja ilusti kenasti paigas, vastavalt sinu aktiivsuse tasemele. Neid asju ma soovitan siis nii-öelda oma peast välja heita ja kui sa nüüd tundsid ennast ära, kui sa tahad sellega tegeleda, kui sinu kaloraaž on liiga suur, kui sul on ülekaal, siis soovitan sellega kohe tegeleda, sest ülekaal on esimene samm tõsisemate tervisehädade suunas. Ülekaal iseenesest ei tee mitte kellelegi halba, kui see ei ole liiga suur, aga see on esimene samm tervisehädade suunas, mis hakkavad sulle või su lähedastele päris suuri probleeme ja kindlasti ka päris suuri kulusid põhjustama. Seega, aga lõpetame lõbusal noodil. Ühesõnaga, kui sa tundsid ennast ära, kui sa tundsid kedagi teist ära, siis palun jaga seda videot, kommenteeri, like'i, jaga kõik jutud ja kui sa tahad tegutsema hakata, link on all, vajuta sinna, hakka tegutsema, selleks ma siin olengi, et teid aidata. Omalt poolt soovin sulle ilusat nädalavahetuse jätku või lõppu, sellepärast et kohe hakkab see otsa siin saama ja räägime siis juba järgmises laivis järgmistel teemadel. Tšau!